Topan minthanna ngah ta hen. Tuni Pasian it a, Pasian phat nuam a, Pasian tawh kiho nuam a, biakinn siangtho hong tung a tate mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Thupan huaisen in hong hopih ciangah ka kigin khat om napi in den deuh a kilaih kik e. Ka gen nop hong kilaih vat in ah, aw, Topa deihna hi in ci ei ci-in ah, Lai Siangtho hong suak teng maw, hong sim ning. Naupangte hun, nungak tangvalte no mipil vive na hih man un ah, a mai-a thu kigente pen no a dinga nuntakna lampi vive hong kigen ding ahih manin ah hoihtakin ngai in ah na nuntakpih uh leh no a hampha hi pah ding hi uh teh. Lai Siangtho simna hong nei pah ning. A ciapteh nuamten zong na ciamteh un la, na sim kikkik leu cin a diakdiakin maw, khangnote a dingin ah tuni in ah hong suak Lai Siangtho kammalte hong sim nuam ing. Paunak a lian 16, a neu 20 hong sim masa ning. Thuhilhna a mang mite a mavang ding a, Topa a muang mite a lungdam ding hi. Thuhilhna a mang mite a mavang ding a, Topa a muang mite a lungdam ding hi, ci maw. Tua hi ciah hih Paunak kammal ing cih mah banga thuhilhna kuakua nu le pa ahi zongin ah, Sunday school a sia siamahte ahi zongin ah, sang a sia siamahte hong hilhna a mang mite a mavang ding cih, a mavang ding cih ciang a hihna khempeuh uh ah, a sep a bawlna, a kalsuanna khempeuh uh ah tangtun loh cih om lo ding, a mavang ngiat ding maw, Topan tonpih ngiat ding cihna hi. Topa a muang mite a lungdam ding hi. Pasian a muang tinten mite lungdamna ngah ding maw. Lungdam cih cianga pen hehna om lo cih hi pah ahih manin ah Topa a muang mite lungdam ding hi. Paunak a lian 16 mah, 32na hong sim ning. Thahatna sangin lungduaina hoihzaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eimah ki-ukzawhna hoihzaw hi. Thahatna sangin mete, thahatna cih cianga pen migol miliante zong thahat thei mah, a neute zong a sinphate thahat thei mah. Tua thahatna sangin ah lungduaina hoihzaw na ci mete. Khuapi khat ukzawhna sangin, mi tampi tak i ukzawh sangin ah eimah pumpi i ki-ukzawhna, eimah pumpi ki-ukzawhna cih ciang, mun khat peuh koikoi ah i om zong, biakinn sung i tun cianga i pau lohna zong eimah pumpi i ki-ukzawhna hi pah, phone i et lohna zong eimah i ki-ukzawhna hi pah maw. Tua hi cianga mi khuapi khat i ukzawh sangin ah eimah pumpi ciat ki-uk zo lehang maw, tua a manpha pen hi pah nak Lai Siangtho a at pa in na gen maw. Khuapi khat i ukzawh sangin ah eimah pumpi ciat ki-ukzawhna in ah, eimah pumpi ki-ukzawhna hoihzaw hi na ci maw. Tua hi ciah eimah pumpi ciat, i kam zong eimah a, i mit zong eimah a, i khut i khete zong eimah a, i ciang eimah pumpi ciat i ki-ukzawh ding mimal kim Topan thupha hong pia hen. A zomah Paunak a lian 15, a neu 3na hong sim masa ning. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. I geelnate khempeuh Topa ap peuh lehang maw, i geelna bangin hong tunpih ding. Ei deihna bangin i kaihkhak a le pen a tangtun, i hihzawhna ciang khat a bel a tunna mel om mah inteh, ahi zongin ah Topa ap peuh lehang Topan hong thukimpih nak a le hong tangtunpih ding hi. Ai, sorry, simkhial ing ei. Paunak a lian 15, a neu 3 hi zaw. Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong encik kim hi. Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong encik kim hi, ci maw. Pasian in mun khempeuh mu, khuazing a na om laitak zong hong mu. Na sangkahna ah, mun khat ah na omna peuhpeuh Pasian in hong muh lohna khat zong om lo maw. Tua hi cianga nu le pa in hong mu kei, lawm le gualte in hong mu kei zongin ah, Topa mit in mun khempeuh mu hi, ci khin ahih ciang mun khempeuh, na omna khempeuh ah Topa in hong mu hi cih i phawk den ding kisam hi maw. Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong encik kim hi, ci lai maw. Hong encik kim hi, ci lai. Hong nak tel lua maw. Topa in hong nak el lua, na hihna na kalsuanna khempeuh Topa in hong nak el lua hi. A neu 5na hong sim lai ning. A pa hilhna a ngai nuam lote mihai hi a, hilhna a mang nuamte mipil ahi hi, ci maw. A pa hilhna a mang nuam lote mihai hi na ci maw, Lai Siangtho in zong. A pa hilhna a mang nuam lote mihai hi a, hilhna a mang nuamte mipil ahi hi, ci. Thuhilhna na man nop a leh mipil sungah hong kiciapteh hi pah. Hih lamah pen no sangkah na hih ciang uh a no pilna na zon tektek, na kahto tektek uh ciang uh a no pil tektek ding, nu le pa pen a hai tektek ding hi ta. No kahto tektek nai ciang uh a no i nong muhna uh pana nu le pa pen a hai tektek ding hi ta. Tua hi ciang no theihzah pen kithei nawn lo ding hi ta ahih manin ah, tuni in ah hih Lai Siangtho kammal in a cih mah bangin ah, i paten pen amau tangtawng pek a saupi na mu khin ta. I pate, inn lamah khat bang a pa hi ken a nu, simmawh peuhmah e maw, simmawh in ah Topa na khal lai mah a, lapa in ah a nu pen tek himkhiam, a nun zon tawm tawh vak napi in, ahi hang a nu pen a ut ut a ko bang dia nang, ta vak zo lo din bang dia ta nei cih dan khawng a ut bang a paupih gawp e. Ahi hang a Topa na khal lai a lapa in ah a nu pen hehpihna lungsim nei vet lo e maw. Tua hi in ah a pa hilhna a mang, na pate un hong thuhilhna pen na man uh a leh no a dinga, amau zong a neu mah pan uh a khangkhia ahih manin ah no a dinga pen lam saupi amau hong muhsak khol lua. Tua hi cianga na pate hilhna a mang mi pen a hilhna a mang nuam lote mihai hi a maw. Tua hi cianga hilhna a mang nuamte, thuhilhna a mang nuamte mipil ahi hi ci. Thuhilhna a mang mite pen Lai Siangtho mipil in na ciapteh pah ziau maw. Tua ciang Paunak a lian 18, a neu 21. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte sal loh phamawh hi ci maw. Khat veng sim lai ning. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte sal loh phamawh hi ci. Hih kam sung pana pusuakte khempeuh pen a sia i pau le a sia mah ei san ding, a hoih i pau le a hoih mah ei san ding. Tua hi cia kampauna sihna zong hi thei, hinna zong hi thei. I paukhiatte khempeuh pen i sal loh, ni khat ni teitei cia i sal loh a phamawh. Tua hi cia a hoih theithei i kam i pau ding thupi hi. Paunak Lai Siangtho in hong gen hi. Paunak 19, a neu 26. A pa nawtgawpin a nu a notkhia tapa pen zumna le mindaina a piangsak tapa ahi hi. A pa nawtgawpin a nu a notkhia tapa pen zumna le mindaina a piangsak tapa ahi hi. Tuni-in ah ei sungah pen nu le pa a simmawh, nu le pa a thusim lo zong om kei hang. Ahi zongin ah Lai Siangtho kammal in hong genkhol khin ahih manin ah, ni khat ni ciangin ah note pil toto ding, bu milian mipilpi na suak uh ciangah pen ko nu le pate pen bangmah hi nawn lo ding. Ahi zongin ah hih Lai Siangthote pen nisimin ah sim denin ah i ciapteh zawh ding thupi hi. A pa nawtgawpin a nu a notkhia tapa pen zumna le mindaina a piangsak tapa ahi hi, ci-in ah hih Lai Siangthote nuntakpih sawm ni. A tawpna dena ka simkhak pen ka thukhupna in ka deih hi. Paunak a lian 16, a neu 3na pen a tawpna dingah ka deih pen hi. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. I geelnate khempeuh bangbang ahi zongin ah, i tup i sawmnate, khangno i hi a, nupi papi i hi zongin ah, i geelnate khempeuh eimah thatang hatna thu tawh hanciam loin ah, Topa mah muangin ah i geelna khempeuh Topa ap lehang, Topa in ah i geelna bangin, i lunggulhna bangin hong tangtungsak ding hi. I genkhiat kammalte, Lai Siangtho kammalte a nuntakpih kim ciat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ciat ta hen.